Baro bwabagayani kurwase orgongo rwa Gusii ande monase county ya Kisii nigo hegati ya barai bekiombe kya bagayani baumira na rituko ria rero nabo igo guchakia umurobiri bwo kwenekia kuboria abananchi baisokia sobonge konyora amaigeria ayo herigo chikobwatoka obokoreri uburachigo keania ugoitinyana kwebina ase bigambiro muri kito Pethuel Machini agotomanyia senchero bwikira Tiremo yokomento mubaro wabagayani ime yorongo rwa Gusii eri gukora ebina obitaganire goikigwa se bigambiro nigolitskorero munyakirogo wekiombe kyabagayani ime county ya Kisii Patrick Nyagosi akobwatirana no munyakirogo ase kiombe kyo ime county ya Nyamira Victor Ngaya abomera na otwarege karo ime county ya Kisii eri gusanga igode chinchira cyo komento mubaro wabagayani Kuringana na Patrick Nyagosia niganyakabuga kwera nigo bugayani burasinge nchingia eri gokonya ebina ebyo bikonya ko bikoreterwa asabantu eri ko bikora senchira bwendrete okogayana agogoro mediation nigo konya asoko tatua ebina ebiken on ebinene abantu bagamba bagokonya no mutogoro kwe mediator umugayani agere bina bya era bwango bya baraisi andege abantu bagenda kuiwana agere omurembo ba asebinyoro ningana yairo komentwa na Victor Ngaya oyotebre nigo okogayana kuro kwingencho mono asa abantu eri gukora ibinebyo Yesu ndege ntokingenjo mono ikiagera muna atiekire goteba ekera abantu bakire kokolerwa mediation gose bakire for a mediation process nabo bakogambye kina barabuboke kiabo emediata igango omuntu kubye sirim erivari oba regulate mba se kwanda isiko ye line yo egetiki mpira ekere bakona gochiesa banyora bakona kubeka kigoli boka ngaiga senjerende banyora nkona ko resolve vale a conflict babwate elinde ba akyake banyora bakolire kina kiabo kyaelire emediata ne yekubalikira muna baigwana nande ingi baigwana bagogikora elinde bamenye buya gose e conflict yere buya singa kechiboigo niko bana baborire abantu wesokia eriko chikonyora maigeri yobagayani ayo arakorekana umutinyo goche me county ya Kisii mediation asenya mira tubwate mediators bala about 50 Kisii mbale in excess ni usikenya gose na tabatebi ngaigona inde bona abun baraisana tutagete quite a number because enjira bona gochibosito bwate chikoti nabo jira be chigoja gokea nie bina biko be koti na ande batebe kina nke goche koti getara eta mediation elinde to train abantu babuche na ni tutagete nonya ni inwe abantu be press ntubatagete ni mogoja motrain inura amura abe mogo somia abantu muna bakuri solve problems jabo conflicts in the from the press and you will help the community na ende sal mangirere oyoro monene mediation training East Africa are omugusio itokuruga iga bobasi igale iganjete ngata gete akonya bagusii na barabwo egere ebine bingi biko bagusii abantu babange barabagayani nalituratwara omurembe ga Gusii Kuripotiria Ensoko TV kurege county ya Kisii Pethuel Machini